Dilip Bey pu abangphu kangdat dam along amat apran damjoi. Dhenta Ghat, Dhenta Ingti arong amekar karlitang Langdorsing Bey asopo karlitang Dilip Bey alangli kavedet pen ajoine alangli apiso aso che-okangsi heloving Karnataka Bangalore pu adim along chongdat dunbomlo. Bonta kopai kelangno pen ajok kopi koson pen ne haladak amat alangli apran dam-ikjuilo. Lasi non abangke karjulong pen amat ahem asor sita choche junje manghuhi ason chemandetlo lapen asomar bangke thomta bihek haklang. Thangta chotoinuk chininepin arta lang lapen arong asor pen chenglok donrap atum anta manghu pronglo. Lasi chethan aling sita nelitum kethitang abang arpum mate arangvo sitame hem an kachevanji aphanta matha un-epinlo, athe rong pen le kerap unta kali. Donrap lapen non apran kedamjoi Bey hem sita kave thektik. Lasi nelitum rong isi lapen donrap do-an chingrumsi rat achatai along an vang nangkoklo. Nelitum rat achatai an kevang lake ilitum kachinghon mate ning kachethenei ilitum KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ilitum MLA Dorsing Ronghang atum aphan nelitum ning dukkrup pen kerap chohang-iklo. Labangso nelitum aphan nerap vekthap pusi kethitang abang arpum anvet setame hem kachevan longji aphan lasi nelitum ke nanglitum le nerap rete arangvo anta chevan longlelo, lasi choningrilo lapen ning chethelo sar atum pusi donrap rong asar pen chenglok choningripon. Lapen laso kesung along jongsi komatne ning keme abangphu pen cherapdun-ikji pulote la aber kepipon account number 20243586407, IFSC code SBIN0014180 along le pali-ik tame. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Ladak pen pachini ta. Ta. Ta non kesung det aphuthak alam abangke neli kachinidun ateng pulo tangte lapu ho. Mane ningkan isi ne ma 1.5 bosor ne apor an alang chongdat damlo. Hadak dome bom dobom lason jal haja. Amen, amen. Dilip Bey. Dilip Bey alangli, neli hopo lo. Alangli dome bom. Matsi hadak dobom dobomlo. Non pini an abang karjulonglo. Hadak thialo pa khobor padak an karlonglo. Tangte laso kethilot ke kopi koson pensi kethilotlo? Laso kethilot aphuthak abangke nelitum abang an vaidak pen chinine. Athe make bang dong theng pen dong thilo ne. Mante lapu pini abemar pen dong kethi ne labang klardak pen chinine. Bang ketheng pu lason pene, pene asin nangtum ketheklong ason do ma? Nelitum ketheklong ateng pulote asapso ano lok pen avi yang asonsi aphoto along theklong. Ke non alangliphan la kethilot abang arpum kevanji aphan nanglitum akachesik kopipilo kedo ke? Nelitum non la kethilot abangphu aphan kevanji aphan thang kachesik mek ta ave. Apotsi non nelitum la rong pen rong berong thakam nelitum aphan kecherap kechang-i lalo. Sa kevet ma ajuli vet ma sa phovet setame nangpidun abang dote peso kerap chohangsi non ta arong arong choghorilo. Tangte alangliphan kethi abang arpum along alanglitum damrapet ajirpo ason do ma hadak? Hadak abangke ajirpo ave bon. Inutvet pu ba. Inutvet pu. Si karjulong. La ne-onglo nehupolo Dilip Bey la inutvet pu si karjulong. Tangte non alangli kethi abang arpum ke hadak kethilot adim along matong do ma, ma postmortem aphan komatne kepon? Pini amat karjulong abangke hadak masi dolang. Seta non aphi thu karjulong abangke postmortem kuripo pusi lake KSA asomar student asomar atum damsi humriamlo pusi ne karjulong. Oh. Tangte alangli kesung kephovek ahem, pina, asor atum. Lake non mat ke la nehupo ahem asor mat ke dolang. Asomar bang. Asomar bangkan ke bangthom. Pamokang. Oh. Hang sar aphan ta nelitum ahin pen kachiningri alamthe ke lapu-an lo. Non la jitu kesungdet keboidet ahem abang aphan rap asonte pusi neli Tuliram Ronghang aphan ta chiningrilo. Neli kachiningri dam ke lapuson henlo. Dak kesungdet keboidet ahem aphan abangke ajat abidin na rapvek nangpo. Pu alam abangsi neli Tuliram Ronghang sar aphan ta chiningrilo. Athema ke alangli kesungdet keboidet ajoine si Bangalore bithi bitha ta alangli chongdat nanglo. Lasi non ke netum chevanji aphan ke thang abidi ta avedetlo sir. Lasi nangli ahin pen nangrap vek tha pulo sir. Tuliram Ronghang.